Wielkie dzięki za pomoc. Dziołcha prawie jadła mi z ręki, ale musieliście mnie wytargać. Masz szczęście, że my cię uratowali. Wiecie, co myślę? Ja na pewno niewiele. Myślę, że mi zawiścicie, bo znalazłech najgryfniejszą dziołcha w mieście, kiedy nie miał nikt inny. A nie godałech ci? Ona była już od innego kasanowy, a on zwoływał swoich kamratów. Oni chcieli cię rozszarpać jak gadzina, a my ci z Adamem ratowali żyć. No było wszystko jedno, ale ojciec by się znerwowali. Z 45. Kaś kole chałupy Pita Redferna. On nie ma 45. Pete, hopie, wzięli wszystko. 3 lata harówy. Widziałeś, co to był? Mieli maski na gębach. Jeden z nich był ryży. Ryży? Było ich 4. Spokojnie, sprowadzimy doktora z Virginia City. Co z nim? Już dobrze. Już nie cierpi. Bonanza po śląsku. Występują Denver McKee. Witaj, Miles. Dobry. Jest Denver? Ja, siedzi w domu, nerwowy jak złodziej w kościele. Nie wyjeżdżał wozem od wyjazdu rektorki. Nie godaj, że się żeni. Nie musi. Zaś będziemy sam mieć baba. Koni wraca. Pierunie, dyliżansy mu szworty. Denver jest całki zlękniony. On myśli, że jak koni przez 4 lata uczyła się w szkołach na wschodzie, to już jest tako angielsko królowo. Łoboczy, że wiele się tu zmieniło. Denver dobrze się radził przez ten czas. Jest, Derkusie, to ty, Denver? Ja, to jo. Kaj dzisiaj będziesz godać kozanie? Nikaj. Chciałbych, ale za pulpitem. Mógłbych seblić się te świecące szczewiki. Myślisz, że szłapy rosną do końca życia? Słyszałem, że całe ciało się kurczy, ale o szłapach nic nie wiem. Ostatni raz miałem je na ślubie Harrisona. I albo one są mniejsze, bo całki numer, albo moje szłapy o numer urosły. Jak wyglądam? Jakbych cię nie znał, to ręcza, że myślałbych, że płaszczysz żyć na senatorskim stołku. Jada po koni. Wiem. Miles ci powiedział? Jeszcze umia godać. To się aż nie chce wierzyć, że to 4 lata. Całkę 4. Próbowałeś posprzątać chałupa na jej powrót. Myślisz, że jej się tu spodoba? O, wygląda ganz dobrze. W jej izbie wiszą nowe forhangi, koronkowe, chyba gryfne. Ja, może recht, są gryfne. O co się boisz?
Ta felka nawet nie pozna doma, te roski urosła, ma 18 lat. Robisz z niej staropanna. Kiedy wyjeżdżała, była dziążką. Zresztą, co ty wiesz, stary trepie? Stary trepie? Ja mam ino 2 lata więcej niż ty. Czyli, żeś jest starym trepem. Bo się puda. Bo cię wyciepna. Spokojnie. Jak długo się znocie? Za długo. Poznaliśmy się zaraz jakoś tak, zanim się urodziła Koni. Na twoim miejscu zatrzymałbych Milesa jako gospodarza. Po czemu? Bo Koni do ci popalić. Lepiej już ciś, bo dyliżans może przyjechać prędzej. Jeszcze się nie zdarzyło, ale można dzisiaj. Ben, nie chcesz się karnąć? Nie, mocie z cerą młodszym godać. Ja. 4 lata to szmat czasu. Na pewno szykownie wyglądam? Już godołek, że jak senator. Nie umiesz cyganić. No, to jak radny. A, miałem cię zapytać. A o co? Wiem, że to trochę późno, ale jest sobota i chciałem w Ponderosie zrobić przyjęcie na cześć Koni. Dobry pomysł. Bo wiele do wieczora mi nie pękną szczewiki. Jak chcesz, możesz przyjść po bosoku. Dzięki, Ben. Koń się ucieszy. Lepiej pójdę do domu i powiem synkom, żeby sproszali gości. Mnie raczej nie będzie. Ktoś musi pilnować interesu. Ja, masz recht. Tyle my przy nim znodli. Jechaliśmy za tą 4, aż straciliśmy ślad. Potem przyjechaliśmy nazad i pochowali go. Niewiele zostawiał po całkiem życiu ciężkiej roboty. Pete Redfern więcej nie miał. Tego nie wiadomo. Gadają, że Pete całkiem nieźle się dorobił na grubie. Mógł kaś pochować geld. To chyba zorganizowano banda. To już 3. rabunek w tym miesiącu. I pierwsze zabójstwo. Zabili Pita, bo widział gęba jednego z nich. Opisał go. Ino, że miał ryże włosy. Pogodą z Denverem. Na pewno dorada znaleźć ich trop. Stary Denver umie tropić jak ober. A wy sproście sąsiadów gości. Pete nie chciałby zgieździć przyjęcia na cześć Koni. Nie gadajcie nic nikomu. Pogodą mu o tym z Denverem. Ty, to ciebie tak gryfnie czuć, bracik? Znaczy ja, bo ciebie czuć koniami. Parfin może jak łot kobiet z towarzystwa, co się spotykają we środa. A może chce otworzyć elegancko stajnia. Idźcie się lufnąć. Może do Chin? Chcieliby my, ale musimy pilnować, co byś nie stracił głowy. Powiem Koni, żeby wam podziękowała. Pamiętaj, żeby nic nie gadać o Picie Redfernie. Miał jakąś rodzina? Jego baba umarła pora lat temu, bez tuż przyjechał tutaj fedrować. Jak zobaczycie jakiegoś ryżego na przyjęciu, od razu strzelejcie. Josh Friggins będzie na przyjęciu. On ma ryże włosy. To najlepszy golac w mieście. Wolałbych do niego nie szczylać. A ja by go zaszczelał. Obejrzyj się, jak go opitolą. Masz, Charlie. Denver McKee z cerą się spóźniają. A powiedz mi, czy z babą idzie kaś przyjść na czas? Pamiętam, jak mało Koni gnała na koniu na złamanie karku. Ciekawe, czy wschód ją zmienił. Na pewno nabrała ogłady, ale chyba dali je sobą. Mam taką nadzieję dla dobra Denvera. Był całki znerwowany, jak ponia jechał. Za Denvera McKee, najlepszego szeryfa w Colorado. Za Denvera McKee, najlepszego zwiadowcy w amerykańskiej armii. Za Denvera McKee, najbardziej wystraszonego ojca w Nevadzie.
O, a oto i łoni. To musi być Connie, bo przyjechała z Denverem. Nie wygląda na nią. A mnie to nie interesuje, kim ona je. Witaj doma, Connie. Mały Joe, fajnie cię widzieć. Czekaj, tak się wito starego kamrata? Na wschodzie tak się traktuje tych bez ogłady. Widać, że przez te 4 lata nic się między wami nie zmieniło. Dur się wadzicie. Witaj, Hoss. Connie, my cię prawie nie poznali. Poczekaj, mamy do ciebie gieszynk. Adam, witaj. Zmieniłaś się. Jakoś nie widzę. Cołki czos to ten sam charakterek. Dobry wieczór. Witaj, Connie. Dziękuję. Ja się tego Gans nie spodziewała. To jest takie miłe. Zapomniało, jako Ponderosa jest piękno. No i lepszo na przyjęcia na twoja cześć. Denver, lepiej przedstaw cera gościom. Dzięki, Ben. Większość z was na pewno pamięta moja cera, ale tym, którzy mają skleroza, przedstawiam. Connie McKee. Nie szczymia, jaki gryfny, aż szkoda go kroć. Inaczej go nie zjemy. Pomyśl życzenie i dmuchaj. Gryf to z Nifrela. Mogą tak godać, bo to nie moja zasługa. Connie to cołko matka. Momino nadzieja, że zrobią jak cza. Z czym? Z Connie. Działchy to ciężko sprawa. Nie chciałem, żeby dorastała tukej jak bushmenka. Więc cieplimy rancho i pojechali do San Francisco. Chciałem jej dać wszystko, to co ty żeś dał swoim synkom. Bezpieczeństwo, kindersztuba. Chciałem, żeby poznała coś więcej niż woły, konie i garce. Udało ci się. Choć wiem, że czasami było ciężko. Propozycja rozejmu. Tyś zaczął ta wojna, więc przyjmuję. Wybuchnie następno, jak tak będziesz oblegać naszego honorowego gościa. Pójdź, budemy kań spisać nasz rozejm. Mam lepszy pomysł. Pójdź się napić ponczu. Ja, idźcie we dwóch. Dajcie się pokój. Znamy się z Connie od wieków. Ale Connie chce poznać nowych ludzi. Odkąd żeś wyjechała, mały Joe bardzo się zmienił. Nie wydawał się taki sam. To ino pozory. Tak po prawdzie, niezły z niego ogier. Ja, Virginia City założyli Towarzystwo Ochrony Frel. Jak Joe przyjeżdża do miasta, wszystkie matki stowają na straży. Ja tego nie wiedziałam. Może chciałaby pani poznać moich kamratów? Bardzo chętnie. Mam nadzieję, że nie jest zła na Joe. Na pewno nie. Okazuje mu ino, że w Nevadzie są inne Carlusy. Dobrze mu to zrobi. Jakieś problemy? Zachowuje się, jakby miał tyfus. Co ze mną nie tak? Masz pora godzin? To ci powiem. Nieważne. W Nevadzie jest dużo frel. Ale Łuna jest najgryfniejszą. Chyba nie będziesz tego, Jot. Tak dobry tortyn sztygmo się zmarnować? Dziękuję wam za wszystko. Ciebie też, Joe. Dzięki, Ben. Mogę zapomnieć, że Connie w ogóle wyjeżdżała. Kto wyciągnie krótko, ten zostawał. Reszta jedzie z Denverem śladem Hacharów. Zostajesz, Joe. A po czemu nie możemy jechać wszyscy? Ktoś musi tutaj zostać. Przydaj się na coś, Joe. Pomóż w doma pomyć krom.
Masz niezły ślub, Denver. Kiedyś tak żech zarabiał. Zastanawiałeś się, czy jeszcze tak umie. Tego się chyba nigdy nie zapomino. Jak pływanie. Gotowy? Możemy jechać. Kaj! Nie chciałem cię tym martwić, ale wczoraj poszukiwacz złota, Pete Redfern, wziął i umarł. Ktoś go zabił i zabrał wszystko, co naszporował. To straszne. Do tego wczoraj ktoś zabił 2 ludzi i ukradł całki gel tak gruby w Silverado. Jademy obforsztelować, co się tam stało. Rozumiem, ale po czemu ty możesz tam jechać? Godałech ci, ktoś zabił 3 ludzi. Zapomniałach już, jak niebezpiecznie jest na zachodzie. Każdy jest narażony albo chce się narażać. Chcemy to zakończyć, zanim zaś coś się stanie. A może macie przy tym zabawa? Robimy co trzeba. Nie mieszajcie w to ojca. Całe życie prął się z chacharami. Nie dla zabawy, ino z kisz obowiązku. Teroski jest na pędzyi. Dejcie mu pokój. To nasi sąsiedzi. Proszą mnie o pomoc, bo się na tym zną. W zeszłym roku 200 wołów przepadło bez śladu. 50 chopa nie umiało ich znaleźć. Teroski szukamy 4 chopów. Szeryf potrzebuje naszej pomocy. Jak ich znajdziemy, nie będziemy się czuli lepiej. Nie będziemy ważniejsi i odważniejsi. Nikogo z nas to nie bawi. Po prostu tak trzeba i już. Pan wyboczy, panie Cartwright. Będziesz uważał, fater, pra? Jeszcze durć żyja, bo nie mam nierówno pod gipsdeką. Koni, spróbuj o tym nie myśleć. Aka jest Joe. Na Ponderozie? Ma trochę roboty w doma. Nie za wiele. Gryfny dzień na Rajza. Jak Joe chce pogodać, to wykaj mnie szukać. Nie może zostawić rancza. To niech nie zostawią. Nie mam zamiaru za nim lotać. Jeżeś spóźniono. Nie udawaj, że na mnie czekasz. Ojciec nie godał ci, że mam robota na ranczu? Nie pamiętam, bo mało mnie to obchodzi. To nie zainteresuje cię gyszynk, jaki mam do ciebie. Gyszynk do mnie? Ale jak cię to nie interesuje, nie ma co się zawrócać głowy. Także powiedziała? A nie? Może ja, ale zanim godałeś o gyszynku. Richtig dużo cię nauczyli na wschodzie. Szybki kurs bycia interesownym. Mylisz się, Joe. Żadna kobieta nie potrzebuje takich kursów. Umie to od urodzenia. Ale nie wiedziałem, że się do tego przyznało. Skoro tak... Podoba ci się? Jest gryfny. Jak mi tak dziękujesz... Poczekaj, przyprowadza ci 10 następnych. Nie musisz, jeden taki gryfny koń mi styknie. Ale jeden kusiol nie. Ja myślała, że musisz pilnować rancza. Miałeś coś lepszego do roboty. Dawanie kusioli najgryfniejszy dziołsze. Czyli dowoż dzióbki dziołchom. Każdy? Skąd ci to przyszło do głowy? To nie ciężkie. Wczoraj na przyjęciu prawie każdy mi o tym godał. Ale tyż o wielu innych rzeczach. Chyba nie wierzysz w te głupoty. Czemu nie? Bo cyganiom. Czyli nie ma żadnej John Corey. Oczywiście, że jest, ale...
A Carol Childers? Judy Paukin? Sally Partman? Jak ty to robisz? Wczoraj żeś przyjechała i już słyszałaś, bo każdy freli z jaką brzeg godą. To działach inoło sztyrech. Mam ci wymieniać całkolista? Nie musisz. Oczywiście ty żeś w tym czasie sztopowała z oki. Wiesz dobrze, że łaziłach do szuli dla dziołchów. Ja, ale słyszałech, że blisko była szula do synków. Wiele nazwisk jest na twojej liście. Nigdy ci nie powiem. Te dziołchy nic dla mnie nie znaczą. To były ino... dziołchy? Ja, ino dziołchy. Jo tyż jest ino dziołchom. Ty żeś jest frela. Wyjątkowo. Chcę cię o coś spytać. Wracasz jeszcze na wschód? Nie wiem, a po czemu pytasz? Bo nie chcę, żebyś wyjeżdżała. I to mnie ma przekonać? Bo uważam, żeś jest gryfno. To dali mało. Bo bardzo ci przaja. Przyjechałach sam 24 godziny temu. Powiedz mi to samo za 24 dni. Przetniemy skały, a potem przez te kocie łby. Już są żeście nazad. Stracili ślad. 4 koni, jak to? To nie takie proste. Pogzuli do kanionów. Skały są twarde i mogą tam przegonić dużo bydła i nie zostawić żadnego śladu. Muszą być kaś w wysokich sierrach, na łąkach. Potrzebują trowy i wody. Tam może ze 100 takich miejsc. Możemy ich szukać całki rok i nic z tego. Albo znaleźć ich pierwszego dnia. Na razie oni mają szczęście, ale troski przyszł czas na nos. Jademy o świcie. Ojciec. Ale ja nie mogę jechać. Masz coś lepszego do roboty niż wyprawa w Sierry? Nie spodziewałeś się, że tak gibko przyjedziecie nazad. Obiecałeś koni, że zabiera ją do Virginia City. Joe, nie myślisz, że przesadzasz z tymi zolitami? Jeszcze trochę i ta frela pomyśli o żeniaczce. Lepiej, żebyś pojechał z nami w góry. Tam jest dużo śniegu. Trochę cię ostudzi. Co ci tak gibko? Wytrzymałeś bez niej 4 lata. Wytrzymasz jeszcze 1 dzień. Ojciec, jeśli chcesz, żebych pojechał, to pojada. Nie, jedź się z koni. Dziękuję. Chyba bracik ma poważne hercklekoty. Trudno. Zajmiemy się planem naszej rajzy. Jedziemy na łąki. Już mnie mierdzi ten kanion. My sam byli za 7 razy. Mnie męczy nie ino ten kanion. Ja po prostu jest zmęczony. To tutaj Denver stracił ślad, a my zaczynamy szukać. Zaczynamy i kończymy. Tam dali są krzemienie skały i suche kaniony, a drogi prowadzą w każdą stronę. A jak oni wcale nie wyleźli wyżej i no chcą, żeby my ich tam szukali. Musieli gzuć wyżej. Może Hozmo recht. Godej dali. Nawet lis dorada zawrócić przed łogarem, czyli hop tyż. Mogli przeprowadzić konie, przeleźć przez kanion i śleść do doliny. A my będziemy ich szukać na wierzchu. Ja. Trzeba to sprawdzić. Cztery albo 5 koni. Poszli curyk na dół.
Żeby zmazać ślady, pojechali najbardziej ruchliwą drogą. Ryzykowali, bo ktoś mógł ich łoboczyć. Albo mieli to w życiu. Jak to? Może zabójcy to wcale nie są cudze ludzie. Wtedy mogliby spokojnie się zawrócić. Zaczynam mieć podejrzenia, że to mogli być jacyś nasi sąsiedzi. Ręce cię swędzą? Jeden z nich mnie zauważył. To moja wina, ale dalej może nam się udać. Poszczylą trochę, żeby odwrócić ich uwagę, a Brandon od zadku ciepnie pochodnia na dach. Pitomy stąd. Za nimi, Hoss. Corey. Siednij się na beczce. Napadli na nas znienacka. Siedzimy się spokojnie, a tu nagle Jess upada i słychać, jak świstają kule. Przyjrzałeś się, Kerymuś? Widziałeś 4. Mieli zasłonięte gęby. Ino jeden nie, ten ryży. Nigdy prędzej go nie widziałeś, ale na pewno go poznam. Nic z tego, ich konie były wypoczęte, a nasze Gantz zmęczone. A reszta? Mieli zasłonięte gęby, choć jeden z nich łaził w znajomy sposób. Nie umia się Terowski przypomnieć, ale widziałeś go już pora razy. Może to rzeczywiście jacyś nasi sąsiedzi. Zawieźcie Corea do doktora, a potem złożymy pora wizyt. Po leku. Chłopcy są zadowoleni, a ty? Mnie się to nie podoba. Po czemu? Miało nie być mordowania. Tak my się dogadali na początku. Kiedy do kogoś mierzysz, to on też się go pobroni. Więc ty pociągasz za Dings. Tego, żech się nauczył jako szeryf. Mnie nikt nie uczył strzelać ludziom w plecy. Harley zabił 2 ludzi od Geltagu i całko dolina postawił na nogi. Może go trochę poniosło. Dopilnuję, żeby to się więcej nie stało. A Terowski mamy pościg na karku. I co z tego? Prowadziłech tyle pościgów w kółko, aż im się kręciło w głowie. I poprowadza zaś. Tym razem to Ben Cartwright z synami. Oni nie odpuszczą. Po prostu od rana do nocy wyganią zabłąkane krowy z doliny. Tyle, że to nie zabłąkane krowy. Każdy pasterz pozna, że zagonią bydło po całej dolinie. Robili my to już tyle razy. Czemu Terowski masz strach? Martwia się o koni, tak jak i ty na początku. Wiem, że kochasz ją jak własną cera. Nie chcesz, żeby się dowiedziała. Nie dowie się. Jeszcze pora skoków jak ten ostatni i będziemy mogli jej wszystko dać. Coś mi godo, że tak nie będzie. Zarowski, chcesz mnie zostawić? Chciałbych. Ale nie możemy. Jak to? Kiedy byli my ino we 2, posyłałeś mnie do Colorado na wiele ciężkich skoków. Gadałeś, jak to się obłowiemy.
Teroski łoni zasmakowali i już nie odpuszczą. Mogę z tym skończyć, kiedy ino byda chciał. Ja? Harley, Brandon, wy wszyscy. Czy któryś z was chce się wycofać? Jak to? Lista płac jest większa i trzeba płacić już 32 000. Trudno. Będzie noc jeszcze więcej porządnych synków. Denver się pyta, co byście powiedzieli, gdyby ktoś chciał się wycofać ze swoją częścią. Nikt nawet o tym nie myśli. My sam są do roboty i dali chce robić swoje. Szef też tak myśli? Jasne, masz recht. No, byłem ciekawy waszego zdania. Spokojnie, Sum zabija tego, kto pierwszy będzie chciał się wycofać. Ben! Właśnie. Wyglądacie, jakby wam się chciało pić. Napilibyśmy się wody. Kłopoty? Ktoś napadł na Winfinda i Koreja. Bronili się. Winfinda zabieli, a Korej jest ranny. Wykarasko się z tego? Ja. Dostał w ramię, wyliże się. Rozpoznał Keregoś? Nie. Ale jeden z nich już rostu był. Ryży. Na pewno ten sam, który zabił Pita Redforda. Korej godał, że chyba znał jednego z nich. Znał jego chód i postura. Godał, że widział go już pora razy. Zasłaniał gęba, bo możemy go poznać. Może to ktoś z okolicy? Z okolicy? Aż mi ciężko w to uwierzyć. Też nie chciałem wierzyć, ale znaleźliśmy ich ślad. Pojechali Zurich na główny trakt. Nie boją się, bo ludzie codziennie ich widzą. Codziennie ktoś ginie. Bez to już przyjechaliśmy do ciebie. Więcej życia spędziłeś na pilnowaniu porządku. Miałeś szczęście, że ino roz dostałeś kulką. Teroski macie swojego szeryfa i potrzebnych chopów. Teroski nie chce igrać z losem. Igrałeś poradni temu. Wszyscy ryzykujemy. Ja ryzykuję więcej. Miałeś szczęście 30 lat. Wola nie kusić licha. Jak na razie napadli ino na Bergmonów i brali im Geltak. Teroski mogą się wziąć za inne cele. Warto zadbać o własną chałupa. O własną chałupa? Kiedy mam to robić? Pilnowałem chałup innych przez 20 lat. I co mi z tego przyszło? Rana po kulce, $100 na miesiąc i pełno dyplomów na ścianie. Denver? Nie wiedziałeś, że tak to odbierasz. Teroski już wiesz. Mam już dość martwienia się o innych. Nie myślisz, że coś wisza moi cerze? Ja. Masz prawo do własnego zdania. Nie będę nalegał. Ale my musimy znaleźć zabójców. Idziemy. Kaj mam to postawić? Zabrakło jej pieniędzy i musiała to przywieźć furmankom. Wiesz, że ja to wszystko potrzebuję. Ja, na pewno. Zostaniesz na wieczerzy? Dziękuję, muszę pokazać się w Ponderozie. Rodzina mnie zapomni i zacznie mi liczyć cinza za izba. Przekonaj go. Zaniesa to i narychtuje wieczerzo. Lepiej zostań, Joe. Koni dobrze waży. Ma pan Gryfnocera. Zawsze, żech tako chciał.
chciałbym pogadać o koni i łomie. Godaj, synek. Znamy się z koni od wielu lat. Mam recht? Ja, bardzo długo. Na pewno słyszał pan niejedno historię o łomie i łodziołchach z miasta, ale żadna z nich nic dla mnie nie znaczyła. Mam nadzieję, że wtedy im tego nie godałeś. Nie, wtedy nie. Ale z koni jest inaczej. Jest mi jej bardzo blisko. Ach ja. Jak koni mnie będzie chciała, chciałbym się jej oświadczyć. Chyba nie mogę ci tego zakazać. Wolałby pan, żebych tego nie robił? Nie to miałech na myśli. Zawsze chciałech do nich szczęścia i możliwości, jakie mają inne dziołchy. Właśnie to chcę jej dać. Chyba, żech zawsze czuł, że tak się stanie. I o to miał wiedzieć. Przepraszam, żech pana tak znerwował. Pojada już do domu. Niech pan pozdrowi koni ode mnie. Mały Joe pojechał? Ja właśnie się ze mną pogodą. Taką miałach nadzieja. Czyli to prawda. Ja, fater. Godał coś o żeniaczce. Po leku, naprzód trzeba się zakochać. Myślałem, że to już czujesz. Ja, ale trzeba czasu, żeby miłość rozkwitła. Żeby marzenia były większe. Żebych była ganz szczęśliwą. Dopiero wtedy trzeba myśleć o żeniaczce. A sprzedaż chałupy, przeprowadzka na wschód? Tego chciałaś od razu po powrocie. Wiem, ale wtedy żech jeszcze nie wiedziała. Myślałaś, że nie będziesz tutaj szczęśliwo. I otyż. Nie wiedziałach wtedy, że szczęście nie zależy od tego, kaj się jest. Tato, wiem, po czemu godałeś o sprzedaniu chałupy i wykludzeniu się na wschód. Chciałeś tego do mnie. I zawsze będę cię za to kochać. A teraz już wiesz. Wiem. Zawsze chciałech twojego szczęścia. No dobra, godejcie. Ale co? Przestań, widzę, że boicie się zacząć godka. Dobra, to był jakiś sąsiad. No dokończcie, że Denver McKee miał coś z tym wspólnego. Nikt z nas tak nie godał. To po czemu powiedzieliście, że Denver nie chciał pomóż i potem nabraliście wody w gęba? My myśleli, że łoczkać się świecą, jak słyszysz nazwisko McKee. Fater, a ty co o tym myślisz? Ręcza głową, że Denver nie miał z tym nic wspólnego. Obyś miał recht. Ale prawda jest taka, że ino jeden hop nie był na przyjęciu, kiedy ktoś ukradł geltak w Silverado. Ja, Miles Briscoe. Kiedy zaproszałek Denvera na przyjęcie, był przy tym Miles. Godał, że nie przyjdzie, bo ma pełno roboty. Nie było go na przyjęciu, ale to nic nie oznacza. Masz recht. Ale warto się temu przyjrzeć. Hoss, pylnij się na rancho Denvera. Jak Miles opuści rancho, pojedź za nim. Jak długo mam go pilnować? Któryś z nas z rana cię zmieni. Nie stresuj się.
Joe, to ty? Wystraszyłeś mnie na tut. Widziałeś coś? Nic. Chyba marnujemy czas. Mamy go dużo. Może i ja, ale noc mi się tak dłużyła, że czuję się starszy o rok. Powiada się kimnąć. Śniadanie narychtowane, ja? To będzie się lepiej kimać. Hoss, obejrzyj się to. Jest ryży i jakiś drugi hop, Miles i Denver. Jadymy po Fatra. Godom ci ostatni roz. Nie przyłaźcie tukej. Te ryże włosy są jak ogień. Oni cię 2 razy widzieli. I co z tego? Tych 2 już nic nie powie. Mylisz się. Hit Redford opisał cię zanim wziął i umarł. A Cory, którego żeś postrzelał, druś żyje. Musiałeś wyjść z wprawy. Nie brakuje ci wprawy i rozumu. Lepiej się nie wychylać, aż wszystko ucichnie. Strach czujecie w galotach? To był twój pomysł, Denver. Reszta z nos się narażała. Ja, było trochę szczelanio. Idźcie stąd, pieruny. Jeszcze zobaczy was moja cera. Ona mnie nie interesuje, panie McKee. I zmęczony rzek jest spaniem na skałach. Wprowadzą się do baraku na zadku chałupy. Pyrsk, Ben. Witaj, Denver. Znasz tego hopa? Znam je, a co? Szukamy ryżego hopa. Sam ino ty masz ryże wosy. Ty i nasz golac. Odkąd to ryże wosy są przestępstwem? Odkąd jakiś ryży zabił 2 hopów i jeszcze 2 innych? I chcesz załatwić ta sprawa? Fater! Koni! Weź ją, Ryan. Chodź. Schowajcie te giwery, hopy. Nie będą wam potrzebne. Lubisz ryzyko, pra, Ben? Szczylą lepiej od ciebie. Być może. Ale nie musimy się szczylać. Po czemu, Denver? Dałbych goła, że nie masz z tym nic do czynienia. To proste. Skończyły mi się pieniądze. Zrobiłech, co musiałech. Nie wypieram się tego. Są inne sposoby. Jakie? Byłech dobrym szeryfem. Teroski potrzebowałech pieniędzy, to zacząłech robić to, co umiano najlepiej. I też dobrze mi poszło. Denver. Muszę cię zatrzymać. Daj mi ta flinta. Nie, Ben. Musisz sam ją zabrać. Tak to widzisz? Ja. Denver, nie. Denver. Ino niech cię sumienie nie gryzie. Jak ktoś w ciebie celuje, trzeba wyciągnąć pistola i szczylać.
Strzelał lepiej ode mnie. I celniej. Na pewno chcesz stąd wyjeżdżać? Muszę, Joe. Muszę wyjechać. Potrzebuję czasu, żeby pomyśleć i zapomnieć. Rozumiem. Ja ci przaja. Udźwiękowienie Suprafilm. Przełonaczył na śląski i przeczytał Mirosław Riedel.